Due testi in dialetto da Sutura. So' radeche 'e liane sti penziere, s'allargano e s'annorgano p' 'a capa, se 'mbrogliano e arrevogliano tra loro, scummogliano e arrecoglieno tra prete e pretuzzelle, sciure e lutamme, argiento e muzzecune. So' dulure e piacere sti penziere, alleria e patemiente. So' fronne 'e ramuscielle 'nfracitate, evera ammuffuta 'ncopp' 'e mure, 'ncopp' 'e cancielle mangiate d' 'o tiempo. 'A mano arrugnata se 'ntorza 'int' 'a posa che pareno 'e plastica, 'e ddete se 'mpontano e tu nun te n'adduone ca assumigliano 'e piglie 'e nu povero pazzo sti mmosse ca fai mentre cirche na scarda caruta d' 'o specchio o na senga appannata d' 'a porta. Si putisse nun correre 'e pprete s'avutassero a ciento culure pe te. Te scusesseno ll'uocchie, però tu t'accuntiente 'e verè sulamente cu 'e rrecchie.